Kubitenzi. Yakupiga nabi. Anasuke Tufanye kipindi sasa. What beat? Unipige mimi. Fanya vile kupanguze basi. Nipishe sitakunipanguze ni nyatunda kipanguza. Umekuwa bwanangu mimi. Sikia kwambie kao. Unasemetia? Takupiga. Nice. Uko anichekea? Kauze. Nijibi ama nikupiga? Urarinda. Mimi nice. Sema nice gatatu. Wewe mvuge nice gatatu. Mimi nice. Sikia. Ntare nyamba wa mineko sio mimi. Sio. Kauze. Na muwatana shimaga kwa mangu nipiga. Na mangu nipigaje. Nyoko mkostata wanipishie. Kandi bakunzi banyishu meze ndabaramukije bivanye naho muri mwiriwe bwakeye umeze bien uno munsi ngirango mubone biganiro byose nimwibaze ko misitandukanye nujya munsi nyene nico gitumubona nambaye kwa kundi nyene ndacari hahandi nyene namusanze wa undi nyene musanzwe muzi ni nice nyene bakunzi banyishu meze rero turi kumwe na nice nyene aha hantu nyene rero nsa ako no muri rimzi ndazi kugira vina ngo wamvuga nyene ne wabyumvise akarwaki haraje kazi reka munkora kandi basi ndi kumwe n'umukobwa mwiza turahantu heza mabona nanje ndi mwiza tugomba dukora ibintu byiza rero ngaha anya ni ibintu bitagasa bimeze neza wabyumvise Iye basi cha bagare kwa biga ndishavura ibikitangwa kumbya ati ngo nate kamera ibiki okay ikintu cya mbere kinejereje kwanza kitumye ndakwicarika ngaha ni ikintu cyo kuvuga Félicitations. Umwansi wawe yakuvuye kwizosi. Kauze uri umwana mubi wowe. Tukintu kiwe uri umwana mubi. Ndi umwana mubi. Félicitations ni iki? Félicitations ni iki félicitations yiki? Urumva ndakubwiye félicitations kubera umwansi wawe yakuvuye kwizosi. Wazi ngene watamvye hajya kuri biro. Mwaswa. Lole wewe watambike kuri biro. Unajishaua hii. No, umviri Francis. Mtaki dances anakuwa nafanya nafanya makosa. Una celebrate? No. Kama ni kidances sio ngotina fanya kama makosa Unavama? You tell me. Makosas. Mimi umanena kusema makosa sana. Okay, so bakunzi banyishu meza na hariko ari zimagiza ibya Princia urabizi ko bamwirukanye ku kazi. Pleple. Ninde kwanza vuga. Ninde. Pleple. Nzego sakaza kongora. Princia baraye bamwirukanye ku kazi. Hama uvyumvise niwe muntu wa mbere watangiye gutamba kuri biro. Unezerewe. Umviriza kauze nyononere mu disipyo. Sikia. Le bloc ifukuzwa le fancy. No sio. Araona ngero ukora kiganiro honye no twenga. Sio maikosa. Si kosa langu, ni makosa yake. Ndio kama na mimi nikifukuzwa ni kosa langu sio kosa lako upo. Ndio. Maana yake mbega kandi nabanywa mimi kwenye sinzi because kuki wamwirukana urumva Princia zatumye bamwirukana ibyo ari byo byose nibaza ko ari yangorane yawe na Ntare kandi bamye babivuga ko nawe yakapo yarinshisha yarishisha abandi bose bavuga ko baberanye niwe muntu wa mbere watangiye kuvuga ko igushisha ubu rero abivuze no ku kamera ngira ngo bakuzanye ishuri media muko badukurikirana uno munsi nice avuze imbere kamera ko Princia yahora amushisha. Umviriza si si ubivuze umviriza cameraman. Wani umvise yo jambo bishisha gushisha nje umvise. Ijya kapo yahora inshisha. Igushisha. Yahora inshisha vraiment is true. Mimi watu nasimaga ukweli ile fancy mimi nimo. Unipende unichukie no na kwa mshagana kuchana. Unamchana live. Kuko singi wawe ntogi wacu duhurira ngaho mbona imbere ya kamera. Marake ijya kapo yari gushisha. Ya kubera iki none yari gushisha nikuwa na bikozi kama 2 wala 3 nipe zinipe wewe wanagorosa ko bajeva ndarukene nipe uyo umbea dada acha nikare kwanza bien sikie wanakwambega hivi nta kimenyane mu kazi cha kwanza hicho kandi ikimenyane cica akazi so le Francis ni kizani mwe kama naangalia yani tuangalie because kwanza ya Ntare yakwa shanza ashashuka hata kusema bipindi yenye naona na presenter hata kusema tunaenda basi ku location ye na Princia yo kamkono paka ule tunafika ho tugeze yansisi myakangera nga hapa bagenda bashikana bagenda bafatana no gufatana ko bakore kugutwaye
ndakubwire Ntare yarageze ahantu ibiganiro adakora akora uburebwe kandi bose Princia kujya anamoja lakini bambwira Princia yakoze iki bon Princia twe twibaza ko ari jalousie za boss zatumye amwirukana natutse yagize jalousie none ziko yamba afise umunsi nzomusaba ako gato inde nani preble aho tutunaona gira jalousie tutunzika dakunda badada ujya mudada none ntiyari yamutongoje Princia ntuze manager kimwe kwera mutongoje we mecho nzi aya ntiyatongoje manager atongoje X-ray CEO no siyo tutu ni tutu kandi umviriza lefansi benye hawatanielewa yani bahevi yake asilei bam tu manager wetu mimi namtega ni tutu sasa ukisikia nasema tutu Johnny nani ni manager sivyo vuga X-ray no yasubiramwo X-ray rimwe gusa subiramwo X-ray zalilishana ndeka mimi isiperage mtu sema tu X-ray limoya tu limoya nice gusa nice yaki unafurahi sana nice unanezerewe cyane mama na myaka kijana maisha ni kubera Princia yagiye baje kusema aguna msindagenda muri shopping kandi phone yanje bayibye ninde yayibye banywe phone none uri kurambaza je twari kumwe shanda murondera bandera sivro umviriza Princia igiru ngo Princia urumva oya mvuye ashababa na hivi oya mvuye gukora ku Ntare kwa ure bobo na Beni yani hivi Beni nikimpigia simu ngo dukore kiganiro ngo Princia aramamagaye Beni ngo Princia aramamagaye yani nasikia binya maki uriko mchukia kufa ure mwanamke bako vitu unakuwa sikia nimuite Ntare ngo nice nachoka siku kameramani wako nikimwita Beni kwa Maikongo jana nataka Maikongo kuja ngo Princia aramamagaye bana niko afaje kipindi na Princia nasikia bisirani nako wamchukia ovyo simchukii mtu mimi nako mchukia yote kwa mzungu mkichi na muona nice kitu kimoya we uli celebrate leo kwa juu Princia alifukuzwa kwa nini umefaa ile reaction kubera uji Kiswahili mimi Kiswahili changu ni mpaka nichangia Kiingereza ni mpaka nichangia Kiingereza ndio nini sio nimecelebrate cha kusema hivi les Francis vraiment pako kitu inakuaga kama nifanya makosa kivyake kazima utumvise nivyo ngo nice ngo rafise makosa na makosa nice ama na ulikuwa na jalousie na juu ya Ntare ngoro sangu gose je ndarufise iyo abari yote niko nayo nyene vyatanguye ndabizi uriko unamtongoza na kwambia hivi excuse me akumutongoza Ntare sikia kwambia nijibu akumutongoza Ntare ya kale sawa Ntare après akukura muzi abitu mu ya zamani wa kale mwai munani na barafu muguriye Ntare simama mkipinzi mimi utafani utasimama ni jende unaniwa mie hivi niko Ntare wapi utafani na Ntare nilimwambia kama ndampiga mkipindi fancy mimi nasemaga sana hivi nipunguza shambwa sasa unizidika nice wait kuna unumzuria mashetani wewe nubuza basizeni wacu ni bantu no mimi baniyo kama mfanya umbea lakini mimi nikikuwa msazi usikia kwambia kama unakuwa msuto afausto tena anataka niseme sana sikia mimi na Ntare nilimwambia kama ndampiga tena ituria tukafanya kipindi cyane silence please niwe mama ndo mfite wawe yamushaka no muinvite tulia sasa tuongee utaenda bila si nani sema za kipindi unafanya nini mie unaona ipilipi ndagucisha mazuru au ni you nice kuze na Ntare namubwiye ko ndamukubita ratuza twakora ikiganiro nawe tulia tufanye unaambia nipiga mimi nisabi kwambia mimi niko bibi yako kama kwa bibi yangu oyambira ndo umugore wawe aho nkubite lakini uko moto ama nikupige kwanza ndio usikie nikupige kwanza simiane araka mkono kako tushimiane unanishika na yakupiga pose kwanza tutu pose nini ni vitu gani ika kwanza nitakupiga ika kwanza nice ika kwa nipishe mane ichana nawe uko anisuguma mie takupiga ndio tufanye kipindi kwa sawa tuachane nawe sikia tuachane nawe wa mwana wa juzi sikia sasa mie ndo kuanita mtoto wa juzi nipishe bane niko masira zangu za pale sawa niko masira zangu za simu za familia funa wanataka mimi mayasho hiyo ni vyako sina mshema shaitani hiyo tusubire muri size ama uko na jalousie juu ya Ntare unamuri kwa mleta ma biscuit wafanya nini uko unaona hautafaulu tena juu unaona anapata mwingine diaspora
Uronse undi mu diaspora. Nijibu. Nice nyishura. Utanyishuye. Tutu haiko hapa. Chungani sema. Tutu haiko hapa. Mimi ndakupiga. Upige nani? Tufaye kipindi. Yo yakupiga nani? Rudia upige nani? Abimu. Ukubitenzi. Yakupiga nani? Tufaye kipindi sasa. What beat? Unipige mimi. Fanya vile kupanguze basi. Nipishe sitakunipanguze ni yatunda kipanguza. Umekuwa bwanangu mimi. Sikia kwambie kao. Utasemetia? Takupiga. Nice. Uko anichekea? Kauze. Nijibie ama nikupiga? Urarinda. Mimi nice. Sema nice gatatu. Wewe mvuge nice gatatu. Mimi nice. Sikia. Ntare nyamba wa mimi sio mimi. Sio. Kauze. Na muwatana shimaga kwa mangu nipige. Na mangu nipigaje. Nyoko mko start. Wanipishie.